Терроризм, экстремизм, национализм. Пирӗн республикӑра, телее, кун пек пулӑмсем сайра. Вӗсене сирес тӗллевпе полици тата хӑрушсӑрлӑх органӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Анчах пӗрле пухӑнса калаҫни, лару-тӑрӑва ӑнлантарни те ҫак хӑрушлӑхран сирет. Ҫак тӗллевпе республикӑри студентсемпе тӗн ҫыннисем тата культура ӗҫченӗсем тӗл пулчӗҫ. Терроризмла тытӑмсем тӗрлӗ наци ҫыннисен хушшинче тӑшманлӑх ҫуратма, ыттисене те хӑйсен ретне явӑҫтарма тӑрӑшаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра уйрӑмах ҫамрӑксем информацие тӗнче тетелӗнчен илеҫҫӗ. Унта вара ыррипе пӗрлех киревсӗрри те чылай. Ытларах ӗнтӗ пирӗн тӗллев ӗнтӗ ҫамрӑксемпе ӗҫлесси. Мӗншӗн тесен ҫамрӑксен пуҫӗсене пӑтраштарса ярасси ун пек, кун пек, калӑпӑр, терроризм енӗпе вот пысӑк укҫа сӗнетпӗр сире, тархасшӑн ҫавӑнта пӗтӗм пурнӑҫ условийӗсене лайӑх туса паратпӑр тесе суйса, улталаса вербовка тетпӗр-ха ӗнтӗ. Вӗсене хӑйсем майлӑ ҫавӑрма тӑрӑшакансем нумай вӗсем, нумай. Ҫавӑнпа та кирлӗ пек установкӑсем, кирлӗ пек вӗрентсе, каласа, ӑнлантарса ӑна ӗнтӗ, паллах ӗнтӗ, тытса пырас пулать, тытса йӗрлесе пырас пулать.